EM Ronel Debbarma has casted his vote at Kumarbil School. Also, EM Rabindra Debbarma casted his vote at Subalgar SP School, whereas EM Rabindra Debbarma said that he was not able to vote fast as the VVPAT was not working. As the first phase of Lok Sabha election for the West was held on Friday and the common people, including the ministers, casted their votes at their own respective polling center, EM Ronel Debbarma has casted his vote at Kumarbil School. Also, EM Rabindra Debbarma casted his vote at Subalgar SB School, whereas EM Rabindra Debbarma said that he was not able to vote fast as the VVPAT was not working. 1-er 48, 1-ni 48 mo polling station, mo wngkha Subalgarh SB School. Ang tabukno oroni vote rwui nongkhoro. Unluckily, oro VVPAT nosto wngkha prai 1 ghonta kasakasi. Hai phano khub taratari no oro sector officer bo tongo, tarpore chini SDM saheb bo tongo. Bobo khobor manwi loge loge no horkha. Vote kaham khe choli tongo. Joto dige no nainai mane kaham no choli tongo. Ebong dhire aste mane twrwk twrwk khai joto no rwlai tongo. Tini emne belai khe bo tungkha. Oro phungni simi no belai line kolokma tongmani. Jodi oro VVPAT nosto wngya hwnkhe, komse kom tabuk jora 60% rok thang paikha bo. Tak phano 50% wngya kho, tei koyek minute ni bisingo 50 cross khai no. Chwng asa khlaio, dakti dakti no bo paiya hwnwi asa khlaio. Borok tei phai tongo, satungni bagwi oneke kisa rest test khai para ni phaina nai tonglaio. Sir, semani vote bai mane thanglai election mane vote wngmani bai taklaini vote rimani tamo pherlaimung tong kisa? Pherlaimung to agini haino. Agini to kuno pherlaimung to tabuk bo a chinno no tabuk bo a system no. Hingkai ulo bo budo aptwi nongo no asa khlaio. Hingkai kuno pherlaimung nukjakya ta. Mane lukurok, mane agini vote rima bai tabukni vote rimani bobo hai lukurokni bwkhao obo hai. Lukurok to bongni bwkha to jeno nainai mane khub nirok. Agini hai aswk hoi hula kwrwi. Omo to Lok Sabha. Abo agi bo Lok Sabha pura amtwi nongo. Ar taklai bo Lok Sabha amtwi nongkha. Borongcho taklai teisa utsaho tongo. Jehetu Bubagra bai Central Committee, Central Government ni kaisa agreement wngkha. Mo agreement no asa borsa narwgwi no chini bororok kwbang khlaiwi sara Tripura ni, bishes khe chini West ni Tiprasarok khub kwbang kwbang khaino Biplab Deb no taklai vote rimani chwng nukjago, chwng khnao ebong asa khlaio bo kwbang vote bai no bo taklai joy wngnai hinwi chini asa tai biswas. O je nini je constituency o, mane nini je center o, mane kuno, tei kuno problem rok wngma rok khwda khna? Tabuk jora to kuno problem kwrwi. Phungo 1-er 24 o, tai 1-er 31 o kisa o VVPAT rok ba machine rok kisa gunugul wngkha. Kintu 1 ghonta rok kun kun jaga kisa late wngkha. Aboni pore oro wng phaikha 1-er 48 o. Tabuk porjonto 1-er 48 bo VVPAT poriskar khe rijakha, kwtal slai rijakha. Aboni pore tak poino kunu jaga khobor manya kho. Kunu kunu jaga kisa kisa jaga bo wngphano abo aswk kotorya, minor. Hambai. O phung jorao ani je vote nomani omo tini JB school o. Haikhe sara Tripura no je West Lok Sabha achukthaini tini chongmari 19 April, tei omoni logi 26 April o hwnkhe je East Lok Sabha oro vote wngnai. Tini haikhe je West Lok Sabha achukthaio joto polling station o vote kaham bagwi choli tongo. Ebong chwng asa khlaio chwng joto Tiprasa chini development bagwi vote khainai. Jono bai. Sir, agini vote rima bai taklai vote rima bobo hai different tong? Agini vote rima bai tabuk vote rima same no, tabuk khe chwng chini manthai sokthai mana bagwi chini dabi o mana bagwi vote rwi tongo. Tai ebong asa khaio chwng o bwskang salo chini manthai sokthai chwng manbainai chini Government of India ni bisingo. An enthusiastic participation was seen among the people on this day of polling. Reported by Animesh from Hejamara, Chini Khorang.